Ok, peb zoo siab yom, zoo siab hnub no peb rov qab tau tuaj ua ke raws li txoj lus uas tau cog tseg yog thov rau peb tus Tswv tuav peb txoj sia txoj zog nyob, peb thiaj nyob ruaj nyob khov txog hnub no. Es ua peb tus Tswv tsaug rau txoj kev hlub uas nws tau pub peb txhua leej txhua tus noj qab nyob zoo noj qab haus huv. Ib xyoos ntuj zeeg 12 lub hlis twb tshoj kuj qees rov qab los txog hnub no lawm tiag tiag lauj, twb yuav txog rau lub 2026 lawm. Kuv tsis paub tias nej sawv daws zoo li cas tab sis ntawm kuv na, kuv twb ua tsis tau ib yam dab tsi rau kuv tus Vajtswv. Es yog li ntawd cia peb thov peb tus Vajtswv nrog peb nyob, peb mloog tej lus qhuab qhia kom peb ua tau lub neej haum nws siab xwb. Dhau li ntawd hnub no peb yuav kawm, yog peb kawm txog, peb yuav kawm txog uas lub taub hau lus hais tias Tswv Yexus yog tus yuam sij qhib rooj ntug ceeb tsheej rau peb no na yom. Tswv Yexus tus yuam sij qhib rooj ntug ceeb tsheej rau peb na. Es kom peb sau tej ntawm no lub taub hau lus cia, peb yuav kawm seb nws yog tus yuam sij qhib rooj ntug ceeb tsheej rau peb no nws zoo li cas tiag tiag, puas muaj nyob hauv txoj lus. Twb yog li no kuv thiaj xav qhia qhov no rau peb kom peb paub zoo. Cia kuv coj peb thov Vajtswv tso peb mam mus rau Vajtswv txoj lus na yom. Me tus Tswv, ua koj tsaug rau lub sij hawm ntawm no, kuv yuav muab koj txoj lus coj pub koj cov tub cov ntxhais nyob rau lub Zoom ntawm no los yog nyob rau lub church saum nruab ntug no. Es cia koj foom koob hmoov rau koj txoj lus no tawg paj txi txiv lus peb txhua tus. Ua koj tsaug thaum pib txog thaum xaus, cia koj tus Tswv pib nyob kuv lub siab, kom txhua lo lus hais tawm tuaj kom yog koj li yam tsis koj li, koj muab hlawv kom ciaj hlua txhob pub nqe tug twg lub hauv. Ua tsaug ntawm Tswv Yexus koj lub npe, Amen. Yog li ntawd peb kawm tias lub taub hau lus tias Tswv Yexus yog tus yuam sij qhib rooj ntug ceeb tsheej. Es peb los saib seb Vajtswv txoj lus zoo li cas, kuv coj peb mus li 20 los 25 nas this xwb na, es kom peb tau, es kuv ncaj qha rau qhov ntawd xwb yog. Kuv qhia ntau kawg rau hauv no lawm tab sis mas kuv tsis paub tias xyov sawv daws puas nkag siab, tab sis zaum no kuv yuav qhia kom mus tob rau qhov qub thiab, rau qhov yog xyoo tshiab los lawm ces peb yuav qhia yam tshiab, yam tshiab no yuav qhia kom neeg thoob tsib to nrog ntau rau qhov qub. Es peb yuav ua li cas peb thiaj pab tau peb cov Hmoob los cuag tau peb tus Tswv tiag tiag, kom mus tau ntuj ceeb tsheej tiag tiag na. Thaum tas peb txoj sia ntiaj teb no los kom peb txhob muaj kev tu siab, es peb muaj kev kaj siab, rau qhov Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej yog kev kaj siab na. Twb yog li no, peb los saib zoo zoo mas Vajtswv txoj lus yeej qhia meej lawm. Vajtswv txoj lus yeej qhia meej meej, nws hais tias yog peb yog nws cov thwj tim, peb yuav tsum tau ua li nws tej lus sam hwm no yog. Yog li ntawd, peb paub tias nyob rau Mathais, Malakaus, Lukas, Yauhas nws muaj sau tseg li no. Yog li ntawd qhov peb yuav los ua nws cov phooj ywg ua raws nws tej lus sam hwm ntawd, nws sam hwm nyob rau qhov twg no yog? Nws sam hwm nyob rau hauv Yauhas tshooj 3 nqe 3 nqe 5 nqe 6 na. Kuv yeej hais mus hais los qhov no kom peb paub na. Rau qhov tias coob leej ntau tus cov peb cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau txawv teb chaws nyob Meskas teb no tsis nkag siab qhov no li no. Rau qhov txoj lus twb qhia hais tias yog koj tsis muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig ces koj saib mus saib los los koj yuav tsis pom, koj mloog mus mloog los koj tsis hnov no yog. Koj hais mus hais los los koj tsis nco qab lawm no na. Twb yog li no kuv thiaj xav muab qhov no qhia rau peb, rau qhov peb yog peb muab saib mas Nikaudemaus yog ib tug pov thawj hlob cev Vajtswv txoj lus nyob rau lub nroog Yeluxalees ntag na. Mas lub sij hawm ntawd lawv cov thawj coj mas yog leej twg, lawv tseem coj txoj kev cai qub os, mas yog leej twg hnub Xanpataus li no yog mus kwv dej txiav taws mas neeg pom mas hu lawv mas lawv tuaj muab vij mas muab pob zeb ntaus kom tus ntawd tuag. Twb yog li no, npaum li no los Nikaudemaus twb tsis paub txoj kev mus ntuj ceeb tsheej thaum tag txoj sia hauv ntiaj teb no yuav mus qhov twg nws twb tsis paub na. Yog li ntawd mas nws xav tuaj nruab hnub tsam cov pej xeem pom ces pej xeem tias, Ua, yog Nikaudemaus, koj twb yog ib tug pov thawj hlob ua cas koj ceev Vajtswv tej lus ua cas koj tsis paub txog txoj kev mus ntuj ceeb tsheej, koj tseem tuaj cuag Tswv Yexus thiab no ces nws poob ntsej muag. Nej ntsia os, peb neeg ntiaj teb mas tsis xav poob ntsej muag na. Yog li ntawd mas nws thiaj li khiav tuaj ib tag hmo tuaj ntsib Tswv Yexus phwj kom cov pej xeem ua hwm txhob pom nws na. Mas nws tuaj nug Tswv Yexus tias, Yuav ua cas thiaj mus tau ntuj ceeb tsheej? Yog nej mus nyeem pem los nej yuav paub os. Tswv Yexus thiaj hais rau nws tias, Kuv qhia tseeb rau koj hais tias yog tsis yug los ntawm dej thiab ntawm Vajtswv tus Ntsuj Plig na, yog tsis yug dua tshiab na, yog qhov thib ib na, nqe 3 na. Kuv qhia tseeb rau koj tias yog tsis yug dua tshiab ces yeej mus yuav tsis pom Vajtswv lub teb chaws li no na. Yog li no mas nws refer rau qhov yug tshiab no yog li cas, nws hais los mus support rau Yauhas na. Yauhas, tus Yauhas no Pov Lauj muab txiav caj dab na, yog Hem Lauj, Hem Lauj muab txiav caj dab thov txim na. Huab tais Hem Lauj txiav Yauhas caj dab ntawd, tus Yauhas ntawd yog tus muab neeg kev cai raus dej es tso txoj kev txom kev txhaum tseg xwb os. Mas Tswv Yexus thiaj tias yog tsis yug dua tshiab no, yog tsis dua tshiab ces yeej yuav tsis pom Vajtswv lub teb chaws li, rau qhov tias koj raus dej tag ces yog koj yug nws nqaij tawv na, yug tshiab nws nqaij tawv lawm, mas koj thiaj muaj feem muaj tug los yug rau tus Ntsuj Plig thiab hluav taws na. Qhov no yog qhov tseem ceeb. Es yog li no, Nikaudemaus nws tseem teb tias yog vim li cas es twb laus li no tseem rov qab nkag tau yus niam plab no, nej mus saib zoo zoo na yog. Mas Tswv Yexus hais tias, kuv rov qab hais dua ib zaug, kuv qhia tseeb rau koj tias yog tsis yug ntawm dej thiab ntawm Vajtswv tus Ntsuj Plig yeej yuav mus tsis tau Vajtswv lub teb chaws li no na. Mas nej muab nyeem cov lus no no mas Tswv Yexus yeej hais hnyav heev li. Yog tias yawm Nikaudemaus ntawd to taub mas nws yeej nkag siab na. Nws tseem qhia ib qho hais tias, nyob rau nqe 6 tias neeg yug yog neeg, ntsuj plig yog ntsuj plig no na. Los no nyam kiag rau tias kom koj paub os, neeg yug ces yog neeg na, tab sis ntsuj plig yog ntsuj plig, txhais tau tias Yauhas yog neeg muab nej kev cai raus dej ces neeg yug xwb na, tab sis kuv na, los mus tuag saum ntoo khaub lig sawv rov qab los kuv yog ntsuj plig, kuv yuav muab nej ua kev cai rau no tus ntsuj plig tau na. Nej pom los? Twb yog li no, es peb cov Hmoob tsis nkag siab na yog, peb cov Hmoob tsis nkag siab ces peb txawm yog xib hwb tau 40, 50 xyoo los peb tsis huj xwv tua txog qhov no li na. Ces yog li ntawd peb ua cas pauv tau peb lub neej? Peb pauv tsis tau peb lub neej li os. Ces tus yuam sij peb muab tsis tau li na. Vim qhov tus yuam sij no yog Tswv Yexus ne, tus yuam sij qhib rooj ntug ceeb ntuj ceeb tsheej no rau yog Tswv Yexus ne. Yog koj tsis paub cov ntawm no ces koj tsis paub Tswv Yexus ces koj tsis tau tus yuam sij ntawd li no na. Cov lus nws qhia no koj twb tsis nyeem, koj twb tsis nkag siab ces koj tsis tau tus yuam sij ntawd, koj tsis ua ne. Yog koj tsis ua ces txhais tau tias koj tsis muaj tus yuam sij ntawd ces koj yeej nkag tsis tau ntuj ceeb tsheej no yog. Yog li ntawd thiaj rov qab los mus clarify ib qho ntxiv na, los mus tshab txhais kom meej meej yog. Yog li mas Mathais thiaj los tshab txhais nyob rau Mathais tshooj 3 nqe 11 thiab nqe 12 na. Mas Yauhas ua tim khawv Mathais sau, mas Yauhas tias kuv yog Yauhas muab nej kev cai rau hauv dej, tab sis rau hauv dej yog tso txoj kev txom kev txhaum tseg xwb. Tus yuav lawv kuv qab los nws yuav muab nej ua kev cai rau ntawm tus Ntsuj Plig Dawb thiab hluav taws, vim nws muaj cim loj tshaj kuv, kuv twb tsis tsim nyog nqa nws txhais khau khiab no. Nej pom los? Niaj hnub nim no peb cov xib fwb tsis nkag siab ces tsis hais txog tej ntawm no li lawm na. Es peb cov Hmoob ua cas pauv tau, ua cas yuav hloov tau peb lub neej? Tsis tau li na. Es yuav ua cas mus tau ntuj ceeb? Tsis tau li na, mus tsis tau ntuj ceeb tsheej li na. Vim peb twb tsis muaj tus yuam sij qhib ntuj ceeb tsheej ne. Vim peb twb tsis ntseeg Tswv Yexus ne, ces peb tsis yog Tswv Yexus cov phooj ywg ne, Tswv Yexus ua cas pab peb mas yeej tsis pab li tiag. Nej twb hnov lawm tias cov ntseeg Vajtswv es tuag lawm tab sis tseem los khob tais diav, tseem los noj zaub noj mov khob tais diav nrib nrwb nrawj mas lawv tsev neeg ntshaw kawg nkaus. Kuv tsis hais na, tab sis nyob peb zos no, nej pom los? Ntseeg Vajtswv lawm tiag, tab sis cas tseem zoo li ntawd? Vim rau qhov mus tsis tau ntuj ceeb tsheej ne. Ces thaum ntsuj plig tshawb nqhis ces nws los nrhiav tsev neeg na, qhov no qhov teeb meem ne, nej pom los? Twb yog li no vim tias peb tsis mloog Tswv Yexus cov lus ne, yog peb mloog ces peb yeej tsis muaj qhov li ntawd li na. Nco ntsoov, nyob rau nqe 12 nws thiaj qhia li no: Tus ntawd nws tuav rawv nws rab ntxuam, nws ntxuam nws pawg nplej kom cov nplej, cov npluag ya mus ib pawg, cov tseem nplej nws muab sua pov nws lub txhab, cov yog npluag nws muab pov rau cub tawg cia tsis paub tuag. Txhais nrhiav hais tias cov tseem nplej ces yog cov uas ntseeg, muaj kev ntseeg txaus na. Es rau ntawm dej, rau ntawm ntsuj plig, rau ntawm hluav taws, hais lus txawv txawv, lawv hloov lub neej hloov, lawv hlub kwv tij zej zog yam lawv hlub lawv lub cev, lawv hlub lawv tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv. Ces tus ntawd los mus ua Vajtswv tes hauj lwm. Ces nws txoj kev ntseeg txaus, ces nws txoj sia tu los Vajtswv yuav muab nws mus rau hauv lub txhab, Vajtswv lub txhab yog lub ntuj ceeb tsheej ntag. Txhais li ntawd na, vim nws kev ntseeg txaus. Ho cov yog npluag ne, tus yog npluag ces nws txoj kev ntseeg tsis txaus, nws tsis ua li Tswv Yexus hais, tsis ua li Tswv Yexus qhia, tsis ua Tswv Yexus tej lus nkaw, ces nws tsis yog Tswv Yexus li phooj ywg. Ces thaum nws txoj sia tu nws tsis muaj tus yuam sij qhib rooj ntuj ceeb tsheej, rau qhov yuam sij qhib rooj ntuj ceeb tsheej yog Tswv Yexus. Nws thiaj qhia tau qhov yuav mus ntuj ceeb tsheej ua li cas. Yeej tsis muaj ib tug li. Nej mus saib tom chiv keeb los ti nkaus tom Malakis ne, yeej tsis muaj ib tug qhia mus tau ntuj ceeb tsheej. Tab sis nej saib Mathais 16 tom tshwm sim Tswv Yexus thiaj yog tus qhia mus ntuj ceeb tsheej. Thiab nej pom tias thaum Mathais rau tom tshwm sim tsis pom cov yaj saub siv yig los yog cov cev Vajtswv lus uas thaum chiv keeb los tom, los ntawm Malakis lawm. Yelamis lauj, huab tais Daviv lauj, Mauxes lawv lauj, Yausuas lawv lauj, tsis muaj lawv na. Eliyas lawv tsis muaj lawv na. Yaxayas lawv tsis muaj na. Vim lawv txoj hauj lwm los xaus rau ntawm Malakis. Ruam thib ib los xaus li ntawd xwb. Ruam thib ob yog los pib ntawm Tswv Yexus ntawm Mathais no tom tshwm sim no na. Mas peb cov Hmoob tsis nkag siab txog ob phau Vaj Lug Kub muab coj los tso ua ke muaj 66 phau no. Peb Hmoob tsis to taub na. Txawm yog xib hwb los yeej tseem tsis to taub qees rau qhov tias nws tsis accept Vajtswv tus Ntsuj Plig. Ua neej nyob yog peb tsis accept Vajtswv tus Ntsuj Plig ces peb txoj kev ntseeg tsis tiav na. Leej twg yuav hais li cas los hais. Muaj ntau leej coob tus cov xib hwb tias muab Vajtswv tus Ntsuj Plig coj los ua ib qho chaw tab kaum. Tab kaum li cas? Nws tsis nyiam ces nws muab tus Ntsuj Plig coj los hem, ua ntsuj plig dub ntsuj plig cuav ces hem pej xeem qoob hws kom lawv ceeb lawv ntshai ces lawv txhob txais. Qhov no yog qhov cuav na. Yeej muaj cov cuav tab sis vim cas nws tsis paub? Qhov nws twb tsis muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig qhov tseeb nws thiaj tsis paub tus cuav no na. Nej pom los? Ces nws qhia ces nws tsis kam qhia lawm, rau qhov nws twb tsis muaj qhov tseeb ne, nws niag cuav ne, ces nws qhia ces lawv tsis paub ces ntsis lawv tau tus cuav thiab no ces nws hem thiab ces, kuv hais kom txhob ntseeg, txhob tau, zaum no nej txob txob tus Ntsuj Plig zaum no nej vwm tiag lauj no ces qhov no ua rau neeg ntshai, ua rau neeg ceeb neeg khiav, neeg tsis kam txais Vajtswv tus Ntsuj Plig, yog tim tus xib hwb uas qhia Vajtswv txoj lus tsis muaj qhov tseeb, nws yog tus cuav nws thiaj qhia sawv daws cuav, es kom to taub. Mas dab ntxwg nyoog muab tej no tig coj los ua kev tawm tsam rau cov tseeb na, tab sis mas peb tuav rawv tus Tswv txoj lus, peb nyob rawv txoj lus xwb ces peb tsis plam rau qhov twg kiag. Leej twg yuav thuam los lawv thuam lawv. Kuv qhia rau peb tias yog peb tsis ntseeg raws txoj lus, peb tsis ua raws Tswv Yexus hais, yeej tsis muaj hnub mus tau ntuj ceeb tsheej. Txhob hais tias tus tuag no peb niam tias mus ntuj ceeb tsheej, muab taw muab fij rau ntuj ceeb tsheej, lawv tsis txais na, ntuj ceeb tsheej tsis txais tus ntawd na. Ib ntawm koj tus xib hwb los twb tsis txais thiab na, rau qhov koj twb tsis ntseeg Tswv Yexus, koj twb tsis ua Tswv Yexus hais ne. Cov lus puag ta Tswv Yexus hais lawm, nej pom los? Nws hais nws lub qhov ncauj, Mathais, Lukas, Yauhas lawv cov no, Mathais, Malakaus, Lukas, Yauhas lawv cov no cov sau na. Es kom peb paub txog qhov no. Hmoob ib txwm hais lus tias yuav tsum paub tias muaj lub paus thiaj muaj lub ntsis xaus na. Yog peb tsis paub muaj lub paus, peb tsis paub lub ntsis xaus li cas, ces peb txoj kev ntseeg tsis tiav na. Twb yog li no, muaj ib co ntseeg, cov ntseeg cuav ces nws twb tsis paub ces nws ntshaw ntshaw ces nws vam vam ces nws cia tau niag cuav ces nws coj mus ua ces o, puas tsuaj puas tsum ces tau rau dab ntxwg nyoog tau chaw nkaug qhov tseeb, nkaug Vajtswv cov tub txib qhov tseeb thiab. Tab sis txawm li cas los xij, peb tuav rawv txoj tseeb xwb na, txhob mus qhov cuav. Nej nco ntsoov os, Vajtswv tus Ntsuj Plig dawb huv thiab dab ntxwg nyoog tus ntsuj plig dub, nkawd zoo li ib txwm rawg na. Yog koj tsis txawj tuav ces koj tuav tau tus dub ces koj mag xwb na. Yog zoo li cas? Nkawd ob lub suab yeej muaj ntsis zoo ib yam na, yog los hais rau koj. Tab sis koj tsum cais meej meej. Lub suab los hais kom koj muaj kev thaj yeeb, nws hais tshwm sim, nws hais tawm tiag tiag, mas lub ntawd tsis ib sij hais ib sij hais rau koj na. Ho lub uas nws ua kom koj muaj kev nyuaj siab, ua kom koj txhawj koj ntshai, ua kom hais tsis tshwm sim mas ib sij hais ib sij hais ib sij hais na. Ces feem ntau peb cov niam tsev mas mus txais lub uas ib sij hais ib sij hais xwb, vim lawv xav hais tias lub ib sij hais ib sij hais no mas thiaj yuav yog Vajtswv tiag tiag, tab sis lub ntawd yog lub cuav. Kuv qhia rau nej, kuv los ua xib hwb qhia Vajtswv txoj lus tau 16 lub xyoo nkaus. Pem toj nram hav lub California no thoob na, lawv yeej paub kuv tas. Kuv yeej tsis tuaj lub tswv yim thiab kuv tsis mloog lub suab uas ib sij hais ib sij hais ntawd li na, es hais tsis tshwm sim ntawd na. Nws hais Vaj Lug Kub mas koj mus tshawb hauv Vaj Lug Kub tsis muaj, lub no kuv tuav Tswv Yexus lub npe rho tawm tas lawv tawm tag nrho tsis pub nyob, tsis pub tuaj tau kuv ntej nyob tom qab xwb. Kuv tuav rawv lub uas hais es tshwm sim xwb. Es nyob nyob hais ib zaug kuv ua tau 16 xyoo, xib hwb nyuam qhuav hais kuv plaub zaug. Plaub zaug nws hais puav leej tshwm sim tau tib si. Tshwm sim rau qhov zoo lawm, tsis yog tshwm sim qhov phem na. Twb yog li no, vim tias Vajtswv txoj lus tias Vajtswv yog tus zoo, ces Vajtswv cov me nyuam yeej zoo. Vajtswv yog tus tsis dag, Vajtswv cov me nyuam yeej tsis dag. Dab ntxwg yog tus phem, ces dab ntxwg cov me nyuam thiaj phem. Dab ntxwg yog tus tua neeg, ces dab ntxwg cov me nyuam thiaj tua neeg. Es peb saib Vajtswv txoj lus zoo zoo peb thiaj paub. Kuv txhawb txhim rau nej ib qho kom nej paub, puag ta cov niam tsev twb kawm lawm, kom nej paub tus ntsuj plig dub thiab tus ntsuj plig dawb no mas kom nej paub zoo zoo nyob rau Kalatias tshooj 5 nqe 22 23 na. Vaj ntsuj plig cov txiv txi rau hauv. Saib tus neeg uas nws tias nws muaj ntsuj plig nws puas txi tau cov txiv hauv na. Cuaj lub txiv no yog txi tau ces yog lawm. Ho nws txi tsis tau cuaj lub txiv ntawd ces txhob mus raws nws qab. Nej mus raws ces nej tau kev puas tsuaj, nej muaj kev nyuaj siab na. Qhov no yog qhov tseem ceeb. Zaum no kuv coj peb los xyuas qhov Hmoob thuam thuam, qhov Hmoob tsis to taub, nws nyob qhov no na. Qhov ntawd yog Tswv Yexus qhia rau cov nyob lawm zaum no koj thiab kuv peb kom peb paub ua nws tes hauj lwm. Nws muab nws lub hwj chim rau koj kuv peb. Nws qhia nyob rau hauv Malakaus tshooj 16 nqe 15, 16, 17, 18 na. Nws hais li no: Thaum nws sawv qhov tuag rov qab los lawm, nws hu nws cov thwj tim thiab tag nrho cov ntseeg tuaj. Nws hais li no: Nej yuav tsum mus tshaj kuv txoj moo zoo kom thoob plaws rau lub ntiaj teb no kom sawv daws hnov no. Lo lus no yog lo lus opening thiab lo lus qhia tias yuav ua li cas no na. Kom sawv daws hnov txoj moo zoo yuav ua li cas no na yog. Qhov vision, qhov vision yog li cas no na. Nws thiaj tias tus uas ntseeg thiab ua kev cai raus dej ces yuav dim, tab sis tus tsis ntseeg ces yuav raug txim no na. Nws hais meej meej os. Yog koj twb tsis ntseeg tias kev cai raus dej tseem ceeb, ces tsis muaj nqis ces tus neeg ntawd kawg tuag. Raug txim ces raug txim ces kawg tuag. Tab sis lo lus hais tias tus uas ntseeg thiab ua kev cai raus dej yuav dim no mas txhais tau tias koj ua li ntawd ces koj muaj chance lawm, koj muaj feem dim tau, tab sis yuav dim no mas txhais lus Hmoob mas tias tseem tsis tau dim no na. Yuav dim xwb os tom ntej no, tab sis lub sij hawm ntawd koj tseem nyob rau qhov kev raug txim, nyob rau lub nkuaj txhais li ntawd na. Tseem tsis tau dim, tab sis lawv yuav tso koj dim no na. Yog li ntawd, nws thiaj hais rau nqe 17 hais tias, nej yuav tuav kuv lub npe ntiab tau dab tawm, yuav hais tau tej lus txawv txawv, ua tau tej txuj ci tseem ceeb, hais tej lus txawv txawv no ne. Niaj hnub no koj thiab kuv peb tuav Tswv Yexus lub npe ntiab dab thiab hais tej lus txawv txawv ua cas ho txhaum lwm cov xib hwb mas? Yog peb twb nyob txoj lus ne, ua cas ho txhaum cov xib hwb uas tsis ntseeg ntsuj plig mas, es tsis nyiam lus txawv txawv mas? Leej twg nyob txoj lus leej twg tus tseem xib hwb na. Cov tsis nyob txoj lus ces cov no cov xib hwb cuav ntag. Nco ntsoov, kuv mas kuv to taub li ntawd na. Tsis hais neeg twg li lauj, yog tsis nyob Vajtswv txoj lus ces yog cuav tag nrho li na. Amen. Dhau qhov ntawd nws thiaj tias nej ntes nab los nab tsis tom, haus tshuaj muaj taug nej tsis tuag, nej tsa tes rau cov neeg mob taub, cov neeg mob zoo mob ne. Es peb twb ua li ntawd ne, ntes nab yog li cas? Ntiab ntxwg nyoog tawm ntag los mas, nab txwj nab laug los mas. Haus tshuaj muaj taug tsis tuag li cas? Luag tej yuav cem yuav qw yuav hais yus phem ua cas los yus tsis quav ntsej na. Tej no tshuaj muaj taug rau yus na. Es peb tsa tes rau cov neeg mob taub hau, neeg mob zoo tiag. Nej pom los? Cov xib hwb uas ua li no mas tsoom xib hwb coob coob tsis nyiam na, mas lawv muab tus xib hwb uas ua li no coj mus cuab phiaj rau lawv tua na. Nej pom los? Luag tej tub txawj ntxhais ntse uas kawm xib hwb tiav, doctor degree, es luag kawm theology tiav los qhia Vajtswv txoj lus, lawv tsis kam hais cov lus no na. Vim li cas lawv tsis kam hais? Vim yog lawv hais cov no ces lawv yuav dhau mus ua ib tug ua ib dag hom phiaj rau lawv cov neeg coob coob ntxub na yom, cov qhab nab ntxub na, cov uas tsis ntseeg Ntsuj Plig ntxub na, ces tawm tsam ces lawv tsis xav kom lawv daim degree poob thiab lawv tsis xav kom lawv muaj teeb meem. Ces lawv xum, Nplog tias inside inquire, lawv tig sab laug sab xis nrog cov phem ua ke. Tab sis tshuav ib qho lawv tsis paub, peb ua neej nyob lub ntiaj teb yuav tuag ib zaug. Ua cas koj yuav nrog koj pib ntawm Ntsuj Plig koj mus xaus ntawm nqaij tawv dab tsi? Yog kuv mas kuv tsis xaus li ntawd os. Yog li no mas kuv yog tus tsis muaj education li lwm tus, tab sis kuv pib ntawm Ntsuj Plig kuv xaus ntawm Ntsuj Plig, kuv pib ntawm nqaij tawv kuv xaus ntawm Ntsuj Plig na. Kuv tsis xaus ntawm nqaij tawv na. Twb yog li no, ces leej twg cem kuv yuav sau ntawv cem kuv hais phem cas los lawv hais lawv, thov Vajtswv hlub xwb. Kuv tsis yog tawm tsam ib tug xib hwb twg, tab sis kuv tawm tsam ncaj qha rau cov xib hwb cuav. Cov tsis cuav mas txhob raug na, tab cov cuav mas tsum tig koj tus kheej hloov koj lub siab lawm. Koj tsis hloov koj mus ntuj tawg ntag hos. Tsis yog lam hais li na. Yus ev kawg Vaj Lug Kub thiab nqa ib hnab thoob puab nkauj hu luj lawm mus rau ntuj tawg ntsis cov uas koj qhia tias raug dej dim no, lawv plawg yog pem qaum kev los tias xib hwb, nres me ntsis na. Koj qhia peb tias kom raug dej ces yuav tau txoj sia no, Tswv Yexus twb tau no, zaum no peb tsis paub ces peb raug dej xwb peb tsis qualify mus ntuj ceeb tsheej lawm. Seb koj hais li cas no, seb koj teb li cas na. Qhov ntawd yog koj yuav tau teb lawv os. Tseem ceeb os cov kwv tij os, yog nej tsis ua zoo mloog mas nej tsis to taub mas nej ntxub kuv na, nej cem kuv. Tab sis nej ua zoo mloog mas yuav pab nej thiab txhawb nej mus ib kauj ruam deb kawg nkaus lub qhov muag pom tsis txog. Twb yog li no, zaum no nws hais li cas ntxiv? Thaum Tswv Yexus yuav mus ntuj ceeb tsheej, nws hais tias, nws hais nws cov thwj tim los, cov ntseeg los cuag nws, nws hais tias, kuv yuav mus na, kuv muab kuv lub hwj chim rau nej txhua tus na yog, mas nej yuav tsuj tau dab ntxwg nyoog rau nej qab xib taws, twb tsis hais cov me nyuam dab na, tus huam nab loj kiag, dab tus thawj, tus uas tswj dab kiag rau nej qab xib taws, nws ua tsis tau nej raug mob, rau qhov kuv muaj hwj chim loj tshaj nws na. Nyob rau Lukas tshooj 10 nqe 19 lawm. Yog li ntawd mas peb mus ua Vajtswv tes nuv mas peb siv cov Vaj Lug Kub no lauj. Ces yog li ntawd ces dab ntxwg nyoog tsis tiv tiag. Es kom peb to taub qhov no, txhua yam nyob Vajtswv txoj lus mas thiaj yog qhov tseeb na. Yog tsis nyob Vajtswv txoj lus ces tsis tseeb lauj cov kwv tij lauj. Yog tib neeg muab txoj kev txawj kev ntse ntawm tib neeg xwb ces coj los yuam Vajtswv txoj cai ces tseem txhaum plaub rau Vajtswv thiab na, thiab lawv tseem kais ua Vajtswv cov yeeb ncuab thiab no lawm txoj lus qhia na. Twb yog li no, yog li ntawd muaj ib nqi txhawb nyob rau hauv Lukas tshooj 3 nqi 16, nws hais li no, Yauhas hais tias, kuv yog Yauhas muab nej kav cai rau dej, tab sis tus yuav lawv kuv qab los yuav muab nej rau ntawm Ntsuj Plig Dawb Huv thiab hluav taws. Kuv tsis muaj, tus ntawd muaj hwj chim loj dua kuv, kuv twb tsis tsim nyog daws nws txoj nyuag hlua khau no lauj. Yog li ntawd mas luag tias ib, ces ib tseeb ces ob yog tim tseev lawm na. Muaj ib tug thiab ob tug hais ces yog xwb xwb li na. Yog li ntawd mas Yauhas yeej hais tim khawv rau ob qho lawm, yog Mathais sau los hais, yog Lukas sau los yeej hais rau hauv. Es tej lus ntawm no yog hais Tswv Yexus tej lus uas nws nkaw tseg, nws sam hwm tseg. Yog li ntawd mas kuv thiaj sau hais tias Tswv Yexus yog tus yum sij qhib rooj ntug ceeb tsheej rau koj thiab kuv peb na. Yog peb ua cov no xwb ces tau lawm, vim peb paub hais tias nyob rau Yauhas tshooj 3 nqe 16, txoj lus qhia li no, Tswv Yexus hais tias, Vajtswv hlub neeg ntiaj teb kawg nkaus li, nws thiaj txib nws tib leeg tub los rau lub ntiaj teb no, leej twg ntseeg leej tub yuav tsis tuag tiam sis yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Vim li cas peb xav paub tias yog vim li cas ho hais tias Vajtswv hlub neeg ntiaj teb kawg nkaus li? Vim rau qhov Vajtswv thaum tsim nrog oo thiab Nkauj Iab nkawd, Vajtswv tshuab pa rau siav rau pa muab tus ntsuj plig rau nkawd lub qhov ntswg, nkawd thiaj ciaj sia los. Nim no thiaj muaj koj kuv peb yog nws cov xeeb leej xeeb ntxwv puag tom qab no. Thiab Vajtswv, qhov thib ob no Vajtswv tsim Nkauj Iab thiab nrog oo, nkawd muaj tus yam ntxwv zoo li Vajtswv. Nej pom los? Nej puas tau nyeem Vajtswv txoj lus dua? Twb yog li no, es Vajtswv thiaj hlub, es nws thiaj li pub kom peb mus tau nws lub ntuj ceeb tsheej, txhais tau tias rov qab mus tsev tau na. Tus ntsuj plig ntawm peb no yog Vajtswv muab na. Nej puas to taub? Es yog li no, Vajtswv tsim 675 txoj kev cai rau Mauxes thiab ntxiv 282 txoj kev cai rau Mauxes, ntxiv 10 nqe kev cai uas Mauxes mus ntsib Vajtswv pem roob Xinais. Es Vajtswv xuas ntiv tes sau rau nws ob rab txiag zeb. Los lawv twb khaws tsis tau, lawv twb coj tsis tau, lawv tuag tag rau tom tiaj suab puam. Tib hnub ntawd xwb av nqos lawv tuag 14,000 leej nrog rau 53 tug cov Ixayees uas coj, uas lawv xaiv ua thawj coj tuag tas tib si. Nej pom los? Lawv kem khij lawm, rau qhov cov ntawd puab nyuj pe vaj pe lawm ne, muab nyiaj muab kub los puab nyuj lawm ne. Ces Yauhas, Mauxes rov qab los txog ua cas zoo li ntawd lawm ces Mauxes chim siab ces lawv tias lawv tsis toob kas, txhais tau lawv tsis toob kas Vajtswv lawm ne. Ces Mauxes thiaj muab ob rab txiag zeb rau tsoo ces av thiaj nrug ces thiaj, Mauxes tias tus twg los nrog kuv ces los na, tsis los ces nyob twj tiv no ces Aloos lawv thiaj los, ho cov ces tsis los ces teb ces av cua los ces ua yog poob tag rau ces av muab noj tas, av muab nqus tas. Tuag tag nrho 15,000 leej nrog rau plhaj rau 53 tus thawj coj thiab lawm. Nej mus saib Vajtswv txoj lus zoo zoo me. Cov seem yog cov ua raws Vajtswv lub siab nyiam, ua raws Vajtswv tej lus qhia na. Yog li no mas tam sim no los tib yam nkaus. Cov coob coob uas tsis ntseeg ntsuj plig lauj, cov no lauj, kuv hais peb cov Hmoob xwb os. Lwm haiv neeg kuv tsis hais na, lwm haiv neeg muaj lwm cov qhia lawm na. Lawv muaj lawv cov neeg qhia lawv lawm, tab Hmoob tsis muaj leej twg qhia na. Tus twg kawm los qhia los txog los kom tau nyiaj tau txiaj rau nws tsev neeg noj ua li no nkaus xwb ne. Tsis qhia kom Hmoob dim mus ntuj ceeb tsheej ne. Kuv mas kuv tsis ai xais tus twg noj na, kuv thiaj qhia tau raws txoj lus na. Tus twg muab los kuv zoo siab, ho nws tsis muab los kuv yeej zoo siab li lauj. Kuv tsis hais tias nej kom kuv qhia nej lub church no mas kuv mas muaj nuj nqis ntau na, mas nej tsum muab nej cov resume tuaj seb puas qualify na. Tus twg lub church muab nyiaj ntau ces kuv mus lub ntawd, kuv tsis yog tus xib hwb zoo li no na. Vim rau qhov kuv yuav qhia kom tag nrho hauv Vajtswv txoj lus, raws Vajtswv txoj lus li, kuv tsis yog hais nws kuv lub qhov ncauj xwb na. Ces kuv los nyeem Vajtswv txoj lus ces kuv nyeem dhau kaum tawm zaus na. Phau Vaj Lug Kub no peb lub hlis xwb nyeem tag nrho na, nyeem ntawm Chiv Keeb los tom Tshwm Sim na. Yog koj nyeem tas 10 zaus xwb ces leej twg hais dag hais tiag, hais tseeb hais cuav koj paub tag tib si na. Koj yuav nco tsis tau txhua txhua nqi tab sis koj paub tas tib si na. Yog koj tseem muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig ua hauj lwm rau koj lub siab thiab ces koj haj yam paub tshaj qhov ntawd na. Nws dag tuaj koj muaj lus tav tau lus zoo, koj paub nws lub siab xav tib si na. Tsis yog lam hais ne. Vim peb cov Hmoob twb tsis ntseeg txog qhov thaum Tswv Yexus kom ob tug twj tim ntseeg ne. Kuv hais no xyov yog nej tias kuv dag los nyob ntawm nej, nej tias kuv tiag los nyob ntawm nej os. Vim qhov kuv hais no kuv twb pom ne. Ua xib hwb luag yuav muab tua los yeej, luag tias koj txhob ntseeg no ces kuv tso koj no ces kuv tsis ntseeg lawm, tso kuv ces kuv mus tsev, kuv tsis ua xib hwb lawm lauj no ces nws dim qhov no ne. Tswv Yexus kom ob tug twj tim no lawv tua los nws tuag nws kam tuag na, rau qhov nws paub tseeb tseeb hais tias nws tuag li ntawd nws thiaj tau nqi zog ntau no na. Nej pom los? Nej mus nyeem nws kom ob tug twj tim me, tsis muaj ib tug tau lub ntees zoo li hos. Raug muab kaw kaw, raug muab txiav caj dab, raug muab nkaug tuag, raug muab xuas hneev tua tuag li hos. Yog vim li no lawv thiaj li muaj npe txog niaj hnub niam no mus txog thaum kawg lawv tseem muaj npe lawm. Ho peb Hmoob ces yuav tua ces tsis kam ua xib hwb. Ob, koj tso kuv ces kuv tsis ua, kuv sau thav khuam mus tsev xwb. Ces Hmoob ua li ntawd, Hmoob ua xib hwb noj xib hwb haus xwb os, Hmoob tsis ua xib hwb kom ciaj sia na. Kuv thov txim kuv tau hais thiab kuv yog Hmoob ne, mas kuv xav kom peb hloov os peb cov xib hwb na. Ua xib hwb kom ua ciaj ua tuag rau Tswv Yexus, txhob vam tias ua es thaum yuav nyuaj tuaj ces yus cia tso tes plaub, txhob ua li ntawd na. Tiv tiag kom dhau. Es nej paub tias Tswv Yexus hais li cas, nyam lus li cas. Cov lus kuv tham ntawm no nyob hauv Vajtswv txoj lus. Kuv twb khaub cov vaj lug kub rau nej. Yog li ntawd mas ib co hais tias, o, peb yug los ces peb yeej muaj tus ntsuj plig nyob peb ces tus ntawd ces yuav tus ntawd xwb tiag, ho tseem yuav lwm tus ces tus ntsuj plig dub ntsuj plig dab xwb. Tab sis qhov no tus xib hwb hais no yog xib hwb cuav lawm, qhia rau nej na. Vim rau qhov hais tias tus ntsuj plig uas Vajtswv muab rau koj txoj sia, tus ntsuj plig yog txoj sia na. Vajtswv txoj lus tias tus ntsuj plig ntawd yog lub hauv paus txoj sia ntag no. Yog li ntawd mas tus ntsuj plig tawm ntawm tus neeg ntawd, tus neeg kawg tuag na. Nws zoo li ntawd lauj. Yog li ntawd mas peb muaj tus ntsuj plig uas Vajtswv yeej pub rau peb, poj koob yawm txwv yeej nrog peb li thiab. Tab sis tus ntsuj plig kuv tham ntawm no yog Vajtswv tus no. Yus muaj yus ib tug, tab sis Vajtswv tus mas nyob hauv Kalatias tshooj 4 nqe 6 na. Vajtswv tias kuv muab kuv tus tub tus ntsuj plig tso nej lub siab mas nej thiaj quaj hu kuv tias Apas txhais tias txiv no lauj. Lus Meskas hais li ntawd lauj. Txhais lus Hmoob yog li no. Yog li ntawd mas tus ntsuj plig ntawd mas yog Tswv Yexus ntag lauj, Tswv Yexus tus ntag lauj. Yog li ntawd mas tus ntsuj plig nyob rau yus mas yus thiaj li mob siab ua nws tes num, yus thiaj rau siab thiab yus thiaj hloov tau yus lub neej no na. Yog tus ntsuj plig uas yus muaj ib txwm no ces tus ntawd yus tsis hloov li os. Amelikas tias yus tus characteristic na yus yeej tsis hloov li na. Tus muaj yam xeeb ceem nyob yus niam plab los yeej tsis hloov na. Tab sis koj muaj Vajtswv tus ntsuj plig, yog Tswv Yexus tus ntsuj plig los nyob hauv koj, hauv kuv, hauv nej, hauv peb lub siab ces peb hloov li na. Ua neej nyob lub ntiaj teb, nyob lub Amelikas teb no tsis hais leej twg na. Yog leej twg tshuav koj nqi, twb tsis hais plaub tsib phav na, ib ob phav xwb mas koj kom them kom tas na puas yog? Yog koj tsis muaj ntsuj plig ces koj kom them thiab, ib ob puas los kom them lawm, plaub tsib caug los kom them lawm. Tab sis thaum koj muaj Vajtswv tus ntsuj plig no lawm mas tsib rau txhiab kaum tawm txhiab los koj tsis hais li na. Rau koj paub zoo zoo na, koj paub tias zam rau pub rau no na, rau qhov koj yog Vajtswv me nyuam no na, koj yog Vajtswv haiv neeg lawm no na. Xij, ces qhov no ua rau yus tsis muaj kev nyuaj siab, tsis muaj kev khib lawm no na yog, ces yus zam tau no na. Ok. Yog li ntawd kuv twb muab Vajtswv txoj lus los ntev loo lawm, es txhawb peb lub zog. Xyoo tshiab lawm, peb kam tiag na, peb twb yuav txog rau sab ntug sab tid. Peb kam tiag kom peb txog sab ntug sab tid. Ntsuj dej ceev ceev peb twb hla yuav dhau na. Es cov kwv tij cov nkauj muam, tuav txoj kev ntseeg kom ruaj. Kuv muab me me Vaj Lug Kub no los txhawb peb zog, es kom peb ua tau lub neej haum Vajtswv siab. Kuv zoo siab heev yog qhov tias nej rau dej rau ntsuj plig rau hluav taws, nej lub neej hloov, nej hlub kwv tij zej zog yam nej hlub nej lub cev, nej hlub nej tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv kawg tus ntsuj plig thiab txoj sia, es nej thiaj tawm plaws los ua Vajtswv tes dej tes num. Kuv zoo siab qhov no thiab kuv ntseeg tau hais tias yog nej leej twg muaj li no lawm ces txhob poob siab, Ntuj Ceeb Tsheej yeej yog koj tug lawm, thiab koj yeej tau koob hmoov lawm. Ua zoo los ntsuam xyuas ntawm koj saib koj puas tau koob hmoov na. Kuv ntseeg tias tau xwb xwb li ntag. Yog koj tau koob hmoov los koj poob siab tsis, lub hauv paus txoj sia nyob ntawm koj lawm na. Ok, es cia li zoo siab, luag ntxhi rau ntawd ntag. Kuv mas kuv zoo siab heev na. Hais txog qhov no mas kuv zoo siab tiag tiag li. Kaus hniav qhuav ib ya ib ya vim qhov tias ntxhi hniav tas zog xwb ces tsis muaj qaub ncaug yug cov sab yav kaus hniav nrad ces qhuav lawm thiab. Ua Vajtswv tsaug rau Vajtswv txoj kev hlub. Es Tswv Yexus mas tseeb tiag tiag. Kuv mus ntawm Amelikas tsawg li ob xyoos, kuv mam paub lub ntsib tseeb. Amelikas mas lawv tsis txwv na, kuv qhia nej na. Luag tsis txwv tus ntsuj plig ib zaug, luag tsis thuam ib zaug. Luag tsis hais li Hmoob hais, hais tias npab vwm luag tsis hais. Luag xyuas seb cov txiv cov paj puas txi puas tawg yog xwb. Qhov yuav xaus kuv coj nej mus ib qho, yog qhov no yog qhov kuv muaj experience, es ua rau kuv expertise txog qhov kev ntseeg. Kuv mus ib lub church, yog church local pastor los yog evangelical church. Kuv mus qhia lawv, lawv caw kuv mus. Kuv mus qhia lawv ua cas lawv hais lus txawv txawv thiab lawv txais ntsuj plig tib yam. Kuv hais rau tus xib hwb ntawd tias, Pastor, ua cas nej yog evangelical church twb tsis muaj feem txais ntsuj plig thiab hais lus txawv txawv, yog ua cas nej ho speak in tongues thiab nej ho muaj qhov receive tus Holy Spirit mas nws tsuas hais rau kuv tij laug hais tias, brother no, txhais kwv tij na, peb tsuas ua raws Vajtswv txoj lus xwb no. Tseeb os, lawv tsis lam mloog neeg hais na, lawv ua raws txoj lus xwb no na. Ces lawv yeej txais ntsuj plig tib yam li cov church txais ntsuj plig ntag. Tab sis kuv mus qhia Hmoob mas, kuv mus rau lub church Hmoob mas hais txog tus ntsuj plig mas tus xib khiav tawm li. Cov mas txaus siab kawg nkaus los tham ntsuj plig mas quaj ntag, cov neeg thov ntsuj plig ua hauj lwm os, tab sis tus xib hwb tsis kam nyob, tus xib hwb khiav tawm. Ua kuv muaj hauj lwm. Especially yog yus muaj hauj lwm tiag mas ib tug qhua tuaj yus yeej tsis accept na. Yog lub church lawm mas ib tug qhua tuaj mas yog yus nav thwm thiab yus nav thwm Vajtswv tus ntsuj plig tiag mas yuav tsum tau nyob nrog tus qhua ntawd kom tag. Tab sis lawv tsis kam nyob. Vim li cas? Vim tsis yog nws xwb ne, lwm tus hais kom nws tawm ne. Nej pom los? Txawm li ntawd los peb hlub lawv na, vim lawv tsis paub tiag tiag os. Kuv qhia rau nej, peb cov Hmoob yeej tsis paub tiag tiag li na, kuv yeej pom lawm na. Koj hu lawv tuaj, lawv tias, o, koj ntseeg Vajtswv, koj raug ntsuj plig rau hauv tas hais lus txawv mas koj yog dab mas, cov no yog dab na. Tab sis koj caw lawv tuaj ntawm koj, koj muab li 100 los 250 los 150 rau lawv mas lawv yuav lawm. Es yus twb yog dab, cov nyiaj dab lawv ho yuav na. Nej xav seb. Tab sis koj sau ntawv mus rau lawv, koj mus lawv lub church mus qhia qhov tseeb tseeb kom lawv dim xwb na, los lawv tsis kam li. Vim li cas? Txhob chim rau lawv, vim qhov dab nyob ntawm lawv tas tus na. Tus xib hwb cov xib laug dab nyob hauv na. Nej mus tsa tes mej vau thiab khiav tawm plaws thiab. Ces dab nyob hauv ces dab ua nws siab ces lawv sawv daws chim ces tsis kam txais, tsis txais koj mus ntag no. Tab sis koj hais tas lawm ces koj zoo siab, rau qhov tias Vajtswv txoj lus tias koj pom tias tus neeg ntawd txhaum plaub nws yuav tuag, koj tsis mus qhia tus neeg ntawd tuag koj ris nws lub txim no lauj. Tab sis koj mus qhia nws, yog nws mloog nws tso plhuav qhov ntawd tseg ces nws tau txoj sia koj tau nqi zog. Yog koj mus hais tas nws tsis tso qhov ntawd tseg ces nws tuag, nws tuag ris txoj kev txhaum ces koj tsis ris nws lub txim no ces xib Vaj Pov tes hauj lwm qhov no ntag ho. Qhia li no thiab, ces tus twg yuav los yuav, tsis yuav los puas chawj yus tsis ris leej twg txim no na. Ok, ces yog li no lub sij hawm ntawm no kuv muab Vajtswv txoj lus los xaus li no xwb txhawb peb lub zog. Xyoo tshiab los lawm tiag tiag, rau siab ntseeg tshaj qhov qub na. Mas xyoo tshiab no mas peb yuav qhia, tej zaum kuv yuav qhia ntau dua qhov qub tuaj, yuav qhia txawv qhov qub thiab. Es peb mus ib ruam zuj zus, ib ruam zuj zus, peb sib pab sib tuav tes mus na. Peb koom siab kuv thov Vajtswv xaus. Me tus Tswv, ua koj tsaug rau lub sij hawm ntawm no. Cov lus tawm me nyuam lub qhov ncauj los yog koj li, cia mus nkag rau lawv lub hau kom lawv lub qhov muag pom qhov tseeb, pob ntseg hnov qhov meej, lub qhov ncauj txawj qhia koj txoj lus cawm dim. Yam uas tawm kuv lub qhov ncauj los tsis yog koj li, koj muab hlawv kom ciaj hluav, tsis txhob pub nkag tus lub hau. Ua koj tsaug, txhua yam cia Tswv Yexus koj tau koob meej. Amen. Ok, ces kuv muab Vajtswv txoj lus los xaus li no xwb. Lub sij hawm ntawm no lawm tod ces nej puas muaj leej twg nij kuv thov Vajtswv, intercall thov Vajtswv rau nej. Yog tias nej tsis muaj no ces kuv thov Vajtswv xaus na, peb ho sib ntsib rau lwm lub sij hawm na, ok. Koj thov Vajtswv rau kuv. Ok, ua li cas? Kuv tsev neeg rau qhov xyoo tshiab no kuv xav kom kuv tsev neeg los paub Vajtswv thiab kom kuv